де дика дойла. Суьйре дика а йойла. Тахана вайна 8-гӀа май 2025-гӀа шо ду, вайна ял 10 сахьт 1 минот Берлинера хенца яьлла, вайна 8 сахьт 1 минот Жохар-гӀалара хенца яьлла, ша вега марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Нохчийчохь волчо, фашистский руснехь волчо комментарий ма язъе, лайк ма хӀоттае, яржа ма йе вай стрим. КхидӀа болчара шайна хаьа шуна хӀун дан деза. Таханлера сайн стрим «Разделяй и властвуй» аьлла. ГӀазкхийн маттахь аьлча ду иза. Нохчийн маттахь и чеченский кейс. Декъа а декъна, толам баккха нохчийн гӀуллакх аьлла. Иштта диллина вай тахана кхуьнан цӀе. Оха вай стриман. И дерг, кхидерг дуьйцург вай тӀаккха ша дерг а дац. Жири, жири. Ну, вай дӀадуьйлуш я Украинехь долу хьал довзуьйтур ду ас вайна. ДӀаяханчу суткехь, 28-гӀа майехь, 1200 муьжгийн вийний, лазийний ву, шиъ танк юхийна, 10 боевой бронированный машен юхийна, 50 артиллерийский система юхийна, цхьа РСЗО юхийна, цхьа антиаиркрафт система юхийна, 151 БПЛА юхийна, 120 автомобильный техник, цистерны, шиъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай тӀаккха. Кхин ала вай, кхин хӀума дац. ТӀаккха вай долу хьал а дуьйцур вай. Вай долу хьал а дуьйцу, вай долу хьал а довзуьйтуш. Аса искусственный интеллектига, оха YouTube тӀехьа, видео тӀехь превью олу, цунах картинкаха, суртаха превью олу. ТӀаккха «Разделяй и властвуй», «Чеченский кейс», «Инфовойна», «Античеченская инфовойна», иштта разные дешнаш яза а дина, оцу искусственный интеллектига йий аьлла ас иза. Цо дина долу сурт шуна гуш ду. Цхьана агӀо цӀий байракх ю, тӀехь кӀай седа болуш, пятиконечный седа болуш. Вукху агӀо шиъ коьрта туьллуш йолу, корона хуьлу-кх, короллан туьллуш йолу. И ю. ТӀаккха сайнца ойла муха кхоллало шега и е аьлча, цо аса-м нохчий буьйцу цуьнга, но цо муха кхоллало Китайи, Великобритани, США йолуш санна. Иштта якъан. Китай цӀий байракхий, кӀай седий тӀехь болуш ю, коьртахь коронаш, ши корона, иза англо-американский движение, иштта гайтина кхо суна. ТӀаккха оцу тӀехь ойла еш, цо и дина долу суртах шега иштта и дича, и хир дара аьлла, ас и шега язйича, цо и сурт дилча, цуьнан маьӀнехь, цо дуьйцуш долу маьӀнах кхетча, муха хуьлу. ХӀинца, например, вай, масала, вай Россица тӀом бу вай. ТӀаккха вай гӀо доьху, орца доьху, например, гӀо доьху вай. Турцига гӀо доьху вай. ТӀаккха Турцехь вайна сагатдеш нах бу, вайца а бу, кхин а ду, митингаш ю, хӀара ду, важа ду. Ткъа вайца бу кхуьйсуш дац. Но ма-дарра хьо дӀахьажа волавелча, къорге истори хьо хьажа волавелча, уьш вайца бац, уьш шайца бу, ша верг ву шеца. Нохчий бу уьш, массарна гӀо дан бан гӀерташ. Ша верг кхечунах шайна пайда бан гӀерташ ву. ТӀаккха Турци импери ю. Вайн лаахь а, ца лаахь а, вайга хийцалур долуш хӀума дац иза. Иза хир йолуш ю, хилла а ю, тӀаккха и шен гӀаьскхаший санна, и цхьа лазар долуш бу. И цхьа дукха йоцуш цхьа кино хьаьжча со английский, цхьа империя лаьцна. Цу Англехь, цу англичанаши иза лазар ду боху, импери шайн хилар, чӀогӀа импери, мощный импери хилар, цунах ностальгия олу цунах, дага а луьйчуш иза, цунах дага а оьгӀуьйтуш, шаьш цу хенахь баьхна бацахь, шайн дай баьхна бохуш иштта. Иза Турци хьала а ду. ТӀаккха цара хӀун до? Цара вай использовать до-кх. Вай использовать до. Вай гӀаьскхашна дуьхьал дуй хаьа царна, уьш шаьш а бу гӀаьскхашна дуьхьал. Но гӀаьскхий вай латадуьйлало. Латадуьйладелчу хенахь, Хьан уже юхавала меттиг ца хуьлу, хьо лата вонвеллачул тӀаьхьа. Я толам баккха беза, я эша веза хьо. То есть эша веза боху, вала веза боху ду-кх в нашем случае. Капитуляция подписать вариант ца хилча, вала везаш ву. ТӀаккха юхавала меттиг а боцуш хьо висинчу хенахь, хьуна гӀо ца до-кх, шаьш дийр ду аьлла долу гӀо а ца до, жима гӀо а деш. Хьо использовать во-кх. Таханлера стрим нохчийн маттахь ас хӀунда деш ю, хӀара кхидолу хӀума а дийца а дуьйцуш, вайна юкъахь цхьа кхетам хилийта. Кхетам хилийта. Дуьйцу-кх вай хӀара. ХӀинца вай Советский Союз йоьгӀанчу хенахь, Советский Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа массара шайн маршо хьаоьцучу хенахь, вай и маршо хьаэцна ю, вай маьрша дойла. Юха вай маьрша дойла, вай охьаховшан даха вай дуьйладелча, вайна бусалба дин вайга леладойтуш дацара вайна ма-хаъара. Ас хьалха а дийцина, хӀинца а боху. Котуьртара маьждига тӀехь тхов боцуша, чухула кхокхий хьийзаш, биъ пе бара лаьтташ. Чохь лаьттахь кибачкаш, мусор, шала-пала йолуш дац. Валар тӀехь хилла долу маьждига, цигахь суна дагайогӀуш хенахь, иза хозмаг олуш, хозяйственный магазин аьлла, я кооператив хозмаг яра, иштта цӀе йолуш, машина тӀе волуш, гурх суна иза дац, автобус тӀехь машина дац тӀе волуш. Делера салам-маршалла хуьлу оха, вогӀийла марша. ТӀаккха юха Ачхой-Мартанехь долу маьждига, ас тхайна юххехь хилла долу маьждигаш дуьйцу ас. Цигахь пивной яра. Ачхой-Мартанехь долу маьждигехь. Пивнушка яра цу чохь, маьждиг чохь. ХӀинца а юха маьждиг дара цигахь, хӀинца кхинарг дина моьттуш ву со цигахь. Доккха маьждиг дина. Оцу хьолехь дара вай хьал. Оцу хьолехь. Динна лелада а мегаш дацара вайна, хӀинца ца хуучарна, кегийчарна эр ду-кх ас, кегийнаш хӀинца буьйлур бу, соьга хьовш балахь. Вай нохчий Ӏарбойн маттахь яздина долу газет дуй, арабский маттахь яздина долу газет. Иза даже деза хеташ, хӀинца Къуръан гӀодаюкъалла охьадахийта ца мегий, ламаз карахь хила дезий олуш, хӀума ду-кх вайна юкъахь. И газетти тӀехь Ӏарбо маттахь яздина хилча, цу тӀехь хӀун яздина ду а ца хаьа, и бусалбачу наха яздина ду, дац ца хаьа, Ӏарбойш ворхӀ керста а бу, 20 процент балахь, иштта керста а бу. И газет лардора. Оццул неграмотный дара вай. Оццул ца хаьара вайна. Вай дин ца хаьара вайна, вай шадерг а, вай муха лела деза, и хӀума вайна хууш дацара. Иза бакъ ду. Вайна юкъахь молланаш бара КГБ тӀе болх беш. Вайна массарна а хаьара уьш КГБ тӀе болх беш вуй. Цуьнга вист ца хилла, тезета, зуда ялийнача, моллан гондахь хьийзаш хуьлура-кх, основной молла ма, иза как будто иштта цӀена волуш санна хуьлура, а цуьнан гондахь цуьнан помощникаш хуьлура, КГБ-н мотт беш, кхин верг беш, кхин верг беш, кхунна ца хууш ма бац, хӀора ша ву и деш, и болх беш, но и ца дича, куьг ца таӀадича, сотрудничать дийр ду КГБ-ца аьлча, хьо цу балха аравала йиш яцара. ТӀаккха цуьнан гондахь болу нахе тезетий маьждиге вахча, маьждигам дацара цу хенахь иштта дуьйцуш, тезета вахча я зуда ялийначу вахча, иштта нахана гена бовла гӀертара нах. И царна а хаьара. Но открыто гайта ца баьхьара нах, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа проблемаш йолалора, мотт ду вай. Иштта проблемаш хуьлура. Цундела нах динах хьаьгна бара, дин информаци, и доступ информаци, интернет яцара, я библиотека яцара, я молланаш бацара, цхьа хӀума да, ну, независимый молланаш, шайн карманный спецмолланаш, специмамаш бара, маьршанаш, маьрша независимыйнаш бацара. Маьрша независимый хьераваьлла ву олий, дурдоме вуллара. Валлахи, бакъ ма ду иза. Ас кегийчаьрга бо, баккхийчарна-м хаьа иза. Валлахи, бакъ ма ду иза. Хьо оцу гӀазкхаша бохуш волу, КГБ-но бохуш волу молланашна тӀе а ца тевжаш, айхьа дин Ӏамадеш, айхьа Къуръан Ӏамадеш, хьайна Ӏарбо мотт хууш, Ӏама а бой, шаьш Ӏамабеш, къайлагӀа Ӏамабеш меттигаш хуьлура. И дин дийца волавеллачу хенахь, дурдоме вуллара, я чу вуллара, Я кхин дура, важа дура, иштта репрессеш юра. Дурдоме, психбольнице вулуш вара стабильно, карательная психиатрия аьлла ши цӀе йолуш яра, Советский Союзехь йолу психология, психиатрия. Иштта и шоколадка тӀера этикетка дӀа ца кхуссура, Ӏарбо йоза хилча. Вот совершенно верно, хьуна дагадогӀу, хьо жима волчух тера дац дуьйна. Иштта хьал дара вайгахь дерг. И Советский Союз юьйгӀа, ойла еш нохчий, просто ойла еш, ойла яй, ас просто ойла яйта боху шуна, вай доькъуш ду шуна, вайн черкешашна диннаг деш ду шуна. Доккха къам дара шуна, майра къам ду шуна иза, летта къам а ду шуна иза. Шайн бух болуш къам ду шуна иза. Уьш бекъа шуна на много частей, вай иштта декъна шуна цара. Уьш кхин шу чу са ца догӀуш, бекъана болчара, кхин метта ца богӀуш, уже масийтта итт шарахь богӀуш бу уьш уже лет сколько-то. Вай а хӀинца дӀадуьйладелла, ас новкъа тӀехь дӀадуьгуш ду гӀаьскхаш. Дийди шу? ТӀаккха и бусалба дин вайна ца довзаре терра, вайна хьаяхьаш йолу информаци, любой кинчик цу тӀехь кхета а кхеташ, хаза а долуш, тӀаккха хьан ша йолу проблема объяснять деш, хьо кхета а веш, массо а хӀуманах, гӀаьскхий бехке хилар, дин иштта леладеш ца хилар, хӀунда аьлча, КГБ-но лелийна долу, ша лелийна долу дин КГБ-н, вайначул дика ма хаьара иза. Цу КГБ-но язъеш яра хӀорш а. Цо яз ца йича, чу яхьаш яцара. Цхьа кинчик яхьар яцара чу, России чу, я Россия печатать йийр яцара. ФСБ взрывает Россию, аьлла Литвиненкос кинчик язйира-кх. И язйичу хенахь Россия и напечатать я аьтту боцуша, хӀунда аьлча шадерг под контролем дара, и напечатать йина йолу типография сразу дӀакъовлар яра, и чубухкар бара, я штраф тухур яра, и дӀакъовлар яра. И хуу дела, за границей цхьана Литва напечатать йина цара иза. Хьан чу яхьаш хенахь, оцу Литва йиний хууш, отслеживать еш иза, и кинчик. И чу яхьаш йолу дин парти арестовать дира. Просто чу йогӀуш йолу кинчикаш юй, массо кхечу кинчикашна юкъахь напечатать йина, хьан чу яхьаш йолу. И арестовать йина и парти, цхьаннена гур йоцуш, цу тӀе яьккхина. ФСБ взрывает Россию кинчик яра иза. Вай чу саца ца еш чу яхьаш литература яра, гӀаьскхий маттахь шайга. А хӀинца вай дукха хӀуманах ма кхетти, дукха хӀума уже вай даккхий хилла, вайна тӀехь лелийнарг гина, тӀаккха гӀаьскхаша шайн юьхь хьагайтина вайна. Шаьш лелош йолу трюкаш гайтина, мила вара, Дугин охьахевшина, традиционный ислам и салафитский ислам боху цо, или цхьа фундаменталистский ислам боху, екъа бекъана уьш, это нам помогает. Мы традиционным помогаем, боху цо. Цо аьшпаш буьтту. Аьшпаш ца ботта йиш яц. И аьшпаш буттуш и вацара, и вайн гур а яцара и видео. Цо традиционно мы помогаем, а окхарна дуьхьал боху вай уьш боху. ХӀа-хӀа. ХӀа-хӀа. Традиционным помогаем и салафистам помогаем ду бакъдерг. Цо и ца олу бакъдерг. Хетий шу? Иза трудно кхета хала ду иза, хьан тӀелаца, хӀунда аьлча доккха хӀума ду вайн динарг. Дальше оцу некъа тӀехь дӀадуьгуш ду вай, хӀинца дӀадаьлла а дац и хӀумаш. Керла хӀумаш ду хӀинца юкъадогӀуш дерг. Керла хӀумаш ду юкъадогӀуш. Царна гӀо деш вайна моьтту, гӀаьскхий мостагӀий бу, кхиберш вайн мостагӀий бац. ХӀан-хӀа. Иштта дац. Да, мостагӀий бац уьш, вай дойуш бац уьш. Ну, шайн гӀуллакхана вай использовать деш ду цара. ТӀаккха какая нам разница, бомбанаш етташ ю цара, я гӀаьскхаш царний вай, гӀаьскхашна дӀа кӀелкхуьйсуш ду вай. Вай-м гӀаьскхий паспорташ ду бохуш, российский паспорташ ма дуй, дукха болу нохчашка. Церан юрисдикцехь, шайн юрисдикцехь ду бохуш цара латтош ду. Или же? Иштта вайн тӀехь беш болх бу. Иштта вайн тӀехь беш болх бу. ТӀаккха вайн и дин хьан чу а деана, и салафитского толка, и дин чу а деана, цу тӀехь болх бан болийна цара. ТӀаккха ша вега окъа агӀо татвелла, хӀунда аьлча традиционный ислам, КГБ ислам ду ма моьтту, сайн хилла йолу ощущениеш юьйцу-кх ас, сайн гина хӀумаш дуьйцу-кх ас, дац. Традиционный ислам, массарна КГБшникаш буй хаьа уьш, тӀаккха хьо КГБшникаша вада а ваде, хих иккхина, хих ведда хьера иккхинарг санна, окъа агӀо вадо. Окъа агӀо ведча а, да, хьуна юкъахь берш, ша берш хьайнаш бу, хьо санна болу нах бу, независимый, дог цӀена, шайн цхьа истина лохуш нах. Но хьалха бевлларш, лакхара лаьтташ верг цхьаъ-шиъ хилча тоьаш ву иза. Ша долу хӀума кегада цхьаъ-шиъ хилча. Иштта цхьаъ-шиъ вац, 100, 200, 1000, 2000 ву. Иштта хир бу уьш. Но вай простой нахана уьш гуш бац, вайна юкъахь вай дин Ӏамаде, кхузахь шадерг хаза а ду, цӀена а ду, нийса а ду, дукха хӀумаш нийса а ду. Ну, потом и дин хьан чу деанчул тӀаьхьа, и самый ас тоьшалла доккху, и ваххабизм вайн чу еанчу хенахь, цул а мерза идеология, цул а дика идеология, цул а толерантный, цул а къахетаме идеология цхьа а яц. Вай бусалба динехь хила ма-деззара бусалба дин дара цара вайна хьан дуьйцург. Бусалба дин универсальная религия для всех ду. Массарна а цхьа а къастийна бац, хӀорш Ӏарбошна ду шуна хӀара дин аьлла дац. Кхечарна дац. Массарна а даьржина ду бусалба дин. Цара хӀун боху, тхо бен бусалба дац, шу иштта ду, шу иштта ламаз ца до, хьо иштта дӀахӀутт, хьо иштта хьахьожу, хьо иштта Ӏуьнгара хӀутт бохуш, уьш доьшуш, вай доькъуш ду. Таким образом, универсально для всех даийтина долу Къуръанна, динна, Дала, иза сектанти охьадалладо цара иза. Сектанти охьадалийча, всё, и секту, угрозу, опасную уничтожить еш ю. Оцу тӀедалла деш ду вай дин цара. Царна шайна ца хууш далладо простойчарна, но хьалха лаьттачара, и лелачара, лакха тӀехь лаьттачара, цара хаа хууш деш ду и шадерг. Сирия ИГИЛ кхоллаелла, оцу ИГИЛо просто так нах бойуш вай шадерш гина ду. Валлахи, биллахи, таллахи, бусалба мостагӀаш бен деш хӀума ма дац иза, дойла ма дац иза. Потому что кхин объяснение яц цара деш долу зе бусалба динан универсальный массарна а даийтина долу динна къахка деш, кхийра беш цу динах. Иштта болх бу вайн тӀехь беш. ТӀаккха хӀинца вроде бы гӀаскхий гӀеллуш бу, ситуация толуш ю, вай хӀинца гӀарчӀ аьлла дӀахӀитта деза, гӀарчӀ аьлла вай шадерг а тодала деза аьлла, кхоллакх вайн хӀинца картина дац. Ну, хӀинца дӀадолуш дац хӀара. Дальше вай синошций, вай сознаниций тӀом беш бу уьш. ТӀом муха беш бу хӀинца? ХӀинца националисташ деш ду вайх. Гуш ду и шадерг а, гуш ду шуна иза. Нацистский свастик ю. Свастик, крест дуй? Гитлер волчу заманахь лелийна долу крест дуй? Аса юха-юха а дийцина, юха а боху. И ю хӀинца чу етташ йолу. Иза вай старинный цхьа нохчий цхьа узор яра бохуш. Во-первых, и иштта яц и узор. Чисто кхара свастик еш йолу. И узор а цара гойтуш йолу, иштта ю бохуш йолу и немецкий крест. Ӏарб матталахь, хӀинца алиф олуш цхьа Ӏарб мотт хуучун, элпаш хуучун хаьа, иштта декъа охьадогӀуш алиф. Иштта и алиф, хӀинца Аллах долу дош тӀехь, иштта дуьххьара долу, и дуьххьара а бохуш долу. И иштта вовшах тесна, чурташ тӀехь, иштта для узора, для красоты, арабский вязь ю иза, ну, сделано под свастику, как свастика. Цхьацца берш, может, цу хенахь дог-ойла йолуш хилла хир бу Гитлерица, ца хаьа суна. Ну и даже иштта и свастик вай хилча, хӀинца и немецкий, и нацистский, и крест и хилча, юкъе яьккхина, и харжа йиш ма яций вай, яций? И хаьржина. ТӀаккха хорошо, и хаьржина ас. Оццул узораш, орнаменташ ю нохчийн бӀаьвнаш тӀехь, чурташ тӀехь, массанхьа а вайна хаьа, кхуьш ю, иштта ю, вай берзан тӀехь, хӀинца вай борз ю, цуьнан кӀелахь йолуш йолу, и йиллина йолу и орнамент, узор, иза а вай нохчийн узор ю, цунах тера йина ю иза. Дукха ю кхуьш, дац, разный тайп-тайпана. ТӀаккха, ладно, и хаьржина хилча, хӀинца цхьанне дагадеана цхьаммо хаьржина кхиза. Массово и яржа йиш яц. Ас тоьшалла до шуна, и массово иштта яржа йиш яц. Со кху тӀехь болх беш ву 24 на 7, олу кхиза. О 24 на 7 суна хаьа информаци мел хала ду яржа. Особенно хьуна новкъарло еш хилча. А тут массара раз, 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 олу, подхватить йой, дӀагӀо иза. Значит, это целенаправленная программа. Значит, это не просто цхьаммо случайно хаьржина ю и свастик, и крест немецкий. А цхьана хӀуманна хаьржина ю и, цундела дикка дӀаюьсуьйтуш, яржа еш ю иза. ТӀаккха хинаш бу охьахевшина Ӏаш. Дела ваъ вац, бусалба нах самый боьха нах бу, самый гӀо нах бу бохуш дуьйцуш Ӏаш цхьа кхинаг ву. Иза дукха со ву беха. Со ву, сан ваша ву, сан вари да ву беха иза. Шайн КГБ белхалой волу дела, суна тӀе хьокхуш ву иза. Суна тӀе хьокхуш ву иза. Со просто, ас дуьйцург бегӀа дан. Вац со бохуш лаьтташ. Ну, цо ца олу, и со вац шуна, я со цуьнца вац шуна, я хӀара дац шуна. Цо ца багах ца доккху иза. Хетий шу? ТӀаккха цунах товкх иза, значит, цара и бохуш хилча. ТӀаккха охьаховший, селхана ваххабисташ хилла. ЧӀогӀа яккхий амираш, командираш бохуш. Я суна просто йойзар и цӀахь картина, кегийчарна ца йойза картина. И маж охьахуьйций, хаьнца течкина, до того быдло яц, самый настоящий быдло яр-кх иза. Шуна хала ма хета, но шуна нохчашна дагадогӀу хир ду иза. Хилла йолу. Цхьа кхетам боцуш, шаьш хӀун лелайо а ца хууш, тӀом бина а бацара шуна уьш дуьххьара тӀамехь. Дуьххьара тӀамехь тӀом бина чӀогӀа кӀезиг нах бара шуна. Поименно, юьртахь массанхьа вовшах ша верг вовза а вуьйш. Цу юкъе хила бацара и нах. Ну, цул тӀаьхьа мажош охьахецна, тӀехь номерш йоцуш йолу девяткаший, стечкинший, туда-сюда аьлла охьахецна. Цхьаъш буьйлабелла, тӀехь ша долу адам доладелара. Пайда ма хуьлу цунах, яа а яц, мала а яц, йогӀийна ша йолу республика ю. Тотальный коррупция ю, Масхадов волуш хенахь, просто тотальный коррупция яра. Ша долу хӀума лачкъадеш духкуш дара. Къоман чам бевллера, ванах, тхо сийнах делла, тхо ма дуй, хӀара тӀом дӀабаьхьнарш бара къомо. Тхо ма дуй леттарш. Хьош охьаховшийна, короче, миллионерш хилла, миллиардерш хилла, Москва а оьхуш, ахчанаш а дуьйхуш, короче, сийна цӀе а латийна бохкуш бу. Цундела шолгӀа тӀом болабелча къомо дӀагайтара. Мегар ду шаьш белаш делахь хӀара тӀом аьлла. ТӀаккха катастрофа хилар вайна. Къам дӀа ма дирзина, къомо поддержать ма ца йина. Иштта и болх а беш вайн дуьхьала, вай хьадалеш ду. ХӀинца цхьаъ бусалбачу нахана дуьхьал. Представить дай иша, бусалбачу нахана, например, кху чохь цхьа гӀазкхи охьахиъна, я цхьа немец охьахиъна, я цхьа жуьгти охьахиъна. Церан бусалбачу нахана и хӀумаш дуьйцуш хилча, цул боьха мостагӀа вийр вацара, массара а вай кхайкха а веш. Цунна заявленеш делла хир дара, и чуваллийта хьийзош хир вара, церан шайн немцо и валахьара, немцо Ӏедало ведча ваьлча вуьтур вацара иза. Хир шу? Дуьйцуш долу оцу хӀумашха, и долу хӀума, и хӀумаш ша дерг, цара лелош дерг вай доькъуш ду. И сен деш ду, сан кхетамехь. Селхана ваххабисташ хилла, къаьхьа де шаьш чӀогӀа, короче, амбицеш ю, знанеш яц, кхетам бац оцу хӀуманна. Амбицеш ю. ТӀаккха и нах использовать беш, хьала а гулбой. Цхьана группа ю олий, чу а ховшабой. Цу чохь ша йолу КГБ, ГРУ, Кадыров, ФСБ, ша берш цу чохь бу. ТӀаккха дуккха чохь нах болуш, цхьа хабарш дуьйцуш, цхьа хӀума поддерживать деш хилча, бакъ хьу айхьа цхьа деловой цхьа хӀумаш дуьйцу моьтту. Ну, таким образом, ахь хьайна юкъахь контроль еш ца хилча, ахь Нохчийчохь волу КГБшникан хьайн площадки тӀехь информационное пространство мало вистхила. Хьо и вистхуьлучу цуьнан нарратив, цо дуккха а хьуна товш долу хӀума дуьйцур ду, 95% хьуна товш дерг дуьйцур ду цо, 5% шена оьшург чудуьллур ду цо. Всё, кхин цуьнан оьшуш дац, кхин цуьнан хьоьгара кхин хӀума цунна оьшуш дац, и бу, и болу, и 5% аш и вайиллича. Хьан друг хир ву, и хьо поддерживать вийр ву, лайкаш хӀиттийр ю, видеош яржийр ю, монтировать йийр ю, ша дерг дийр ду цо. И 5% шига аьшпаш Ӏа боттича. И буьттича Ӏаш бора нах охьахевшина. Бусалба динан тӀера дӀалуш ду полный рост. А ваша би хабарш дуьйцуш, да, иштта нийса ду вари, иштта ма дуй иза. Ва хьо селхана ма варри, вари ша долу дуьне, ша во президент вий веза бохуш лелаш. Халифатца, хӀинца шариатца. ХӀинца хӀун хилла хьуна? ХӀинца ма чӀогӀа, короче, бусалба динан дуьхьал ваьлла. Может, цу хенахь на задание хилла, хӀинца на задание. Я цу хенахь использовать вино, хьайн хьекъал доцуш, кхетам боцуш. ХӀинца использовать веш. Дальше кхетам, хьекъал, кинижкаш ешар ма тӀекхеташ ма дац. Иштта вайн дуьхьал беш нохчий болх бу. ХӀинца вайн юкъахь вай 95%, 99% нохчий бусалба бу. ТӀаккха вай бусалба дин вай лардан деза. Вай культура ю, часть нашей культуры ю. Вай Ӏадата, вай гӀиллакха, вай динна, вай шадолу хӀума, вай искусство, шадолу хӀума вай лардан дезаш ду, вай ду иза. Наха а баьккхина ларйийр дац, шай ду аьлла лачкъадина дӀа ма гӀур ду иза, вай охьахосса, вай истори, вай культура. Вайн меттан вай ларадеш сага а лелар вац. Ваций, вайн ма хаьа, воций. Да. Оцу наха вай доькъуш ду. Еш а хӀинца полный раздробление ю вайн юкъахь йоьдург. Я со нийсо а ца боху шуна ас массо а хӀуманна тӀехь. Аса резко олу, жёстко олу, дог датӀеш олу, вас хуьлуш а олу. Цундела юха-юха а олу ас, суна къинтӀера довлалаш, со шу санна адам ду шуна, разобраться дан гӀерташ волуш ву шуна со. Окху ситуация. Разобраться дина, сайна хууш дерг шуьга дийца гӀерташ волуш ву. Абсолютно шуна ма хаьара, сайн цхьа а кхунах болуш пайда боцуш. Ас и шуна дӀадуьйцу, а вы делаете выводы. Видишь, шу, сайн тӀехь хӀотта а ца боху ас, сайн тӀехь ма хӀотта боху ас. Со хӀумма а вац боху ас. Я никто в этом деле. Ас цхьа а хӀинца цхьа заслуга яц, я цхьа хӀума дац. Ну, сайн хуург ас шуна довзийта, а шайгахь йолу информацица, соьгахь чул дукха информаци йолуш нах ма буй шу. Просто аша публично а даьккхина, дарж ца до кхара хӀума. А это катастрофа ю иза. Хьал Мартин Лютер Кинго аьлла боху, и потом, после всего, ты вспомнишь не то, что тебе делали враги, наносили удары враги, а вспомнишь о молчании своих друзей. Хьайн юххерчара вист ца хуьлуш хенахь, хьо леттачу хенахь, и хьо леттаг дагавогӀур вац, цу хьайн тоьхнарг вогӀур яц, хьайн юххехь лаьтташ хьайн накъост вист ца хилар, иза дагадогӀур ду. Иза дагадогӀу суна цхьана а. Юха вукху агӀор суна хӀун дагадогӀу? Со нах тӀемаш беш, шайн синош дӀалуш хенахь, сайна вехаш вара со. Со тахана са дӀалуш вац, окоп чохь вац, тӀаьххьара миночи санна Ӏаш хьахетарехь вац. ТӀаккха са билла бехк бац шуна цхьаннена. Ас цхьаннена шуна бехк ца буьллу шуна. Цундела со Ӏад а шуна бехкаш ца бохуш. Сайн бехк билла меттиг баларе, ас шу Ӏийдуьтур дац. Бехкаш бохуш. Иза дагадогӀу суна. Види шу? ТӀаккха вай цхьаъш ду нохчий, бусалба дин иштта лелош верг ву, вуьшта лелош верг ву, бусалба дин ца лелош верг даже вай ву. Види шу, бусалба динан чу ца гӀиртичхьана иза, бусалба нах ша еш боьху, шу тӀаьхьаре буьйцаш, гӀазкхи буьйцаш, бусалба нахана тӀе а болу, иза вообще гӀазкхи буьйцуш бац. Аца разный провокаторш. Представить еш, ас соьга дуьйцучу хенахь, бусалба динна а цхьацца хӀума хьахдешна, аша хӀун дуьйцу, собар де, бусалба дин тӀе ма кхийдалаш шайга аьлча, багах ца доккхура цхьаммо а царех. Когда я с ними общался. Види шу, валар тӀехь веггам хир вац, бусалба саг, вообще Делах ца тешаш волу саг, суна Ӏовдал хета шуна, аша бехк ма билла, может, со хир ву Ӏовдал, ца хаьа суна. Но сайн личный опытах, сайн жизненный опытах суна хаьа, Дела вуй. Не бывает, что не может быть и ца хила. Понимаете? Не может просто. Слушай, а вуй гайтан суна лично. Не один раз доказать дина цо ша хилар. Со разубедить волур вац суна, со 50 шо кхочуш, кхин дукха хан яьлла, да. Со уже са окху тӀехь лаьттар ву до конца. Хьайн дин предать деш хилча, а любой хӀума предать дийр ма дуй. Хьайн Дела предать а веш хилча, дац. Цундела вай доькъуш ду. Цхьана агӀор нацистский цхьа хӀун яа динарг свастикаш ю, вукху агӀор религиозный чу етташ и положение ю, и ша вега а вай викъа а векъна, шайн гӀуллакхана использовать. Разделяй и властвуй. Викъа, декъа а декъна, толам баккха. И истори тахана доладелла дац, эзар шо хьалха, эзар шарашка хьалха и принцип хьайогӀуш ю, хьал Римский импери йолуш дуьйна да. Бийкъа а буьйкъуш. Цара и шайн болх хьабеш бу. Цундела вайна яккхий импереш вай использовать дийр дуй хаа деза вай. Вай декъа ца декъийта хаа деза вай. Цундела массаьрга а аларх суна нохчий, шайн Дела дерш, оцу хӀуманна ойла а яй, кхета а кхетий, цхьа жиммал шайн аьтту бала дац. Вай массо а агӀо, короче, вай информаци яржаш ца йойтуш, массо а агӀо заблокировать деш, массо а агӀо вайна еш новкъарло ю. Кхетий шу? Просто вай стримаш чу а ваьлла, массаг хуьлу, хьаьжча гуш хуьлу. Цкъа 300 гӀуьллу, ю 50 гӀуьллу, ю 1000 просмотр ю, 10000 просмотр, иштта дӀасакхуьйсуш ю. Иза канал постоянно долбить деш ду, чёрный бан, серый бан бохуш. Цундела вайга дуьйцург вай ца хазийта гӀерта. Вайна дуьхьал беш болх бу как. Иштта болх вуьшта сан ша йолу семьяна, сан гергарчу нахана, массарна а гонаха хьийзаш, цхьацца кегеш, связи буьйш, иштта цхьа шай, цхьа ког биллина эцу, охьабилла мегар дарий, цхьа куьг диллина эцу саг бохуш. Иштта шай бохкуш бу дац. Цундела со мел хир ву ца хаьа шуна, шуна дац, сан шадерг дийца а, кхета дан. Просто кхета хьовсийша, ма ледайтийша. Дин тӀехула ма ледайта, национализм тӀехула ма ледайта. Ма ледай, ма декъадайтийша, ма декъадайтийша цаьрга вай. Хьовсийша, цхьаъш дара вай, цхьа нохчий дара вай. Цхьа некъ бара вай, цхьа марш вуьйш арадевлла дара вай. Вай дин даккха дезаш дац кху дуьнен чохь. 1400 шо сов хьалха Дала шен пайхамар ван ваийтина, цуьнга дӀахӀоттадайтина ду и дин. И Къуръан хӀуъа хилахь а хийца лур дац, цхьаьнниг а изменить далур дац аьлла, шен дош делла, лаьтташ шен цхьа бух болуш хӀума ду оцу хӀуманна тӀехь. Вайга цхьаьна вайн дин ца хаьа, ца довза, и вайн даржа дан, вай дилли, иман диллийта а нахана и довза ма деза, изучить дан, вай учёныйш хила ма беза. Именно оцу специализироваться деш, оцу тӀехь орриге тӀехбохкуш. Уьш а вай боцуш бу, хьал Ӏарбошка цхьа хатта дийш хуьлу вай дац хоттуш долу. Глупость ма ю, вай Ӏеха ма до. Аьллийша просто, мичахь ву, оцу Европехь массанхьа ду-кх вай хӀинца, Турцехь ду вай, Европехь ду вай, Америкехь ду вай, массанхьа ду вай. Мичахь ву, муьлха пачхьалкх ю? И динна, и хӀума паргӀат шайн оцу моллашка шайн луучу агӀор дийца а дуьйцуьйтуш, джихадаш кхайкхадойтуш, кхечу пачхьалкхашна, например. Ойла ейша, Ӏарбо пачхьалкх шайга гӀазкхашца ма ю. Ӏарбо пачхьалкхера цхьаммо Россияна джихад кхайкхадо аьлла къамел хезча, хаа мегар ма ду, иза я западныйчара лелош ду иза, я российскийчара лелош ду иза. Видишь шу? Потому что российский агенто царна джихад кхайкхаде, гӀазкхашна лиъча бе эр дац, хӀунда аьлча гӀазкхи атомное оружие йолуш, ша долу дуьне кхийра а кхуьйсуш, хӀинца гуш ма дуй вай. Египетехь хуьлийла, Саудовский Аравияхь хуьлийла, цигахь Ӏаш волу моллой цхьаъ кхайкхича, цигара Ӏедало хӀун дойур ду-кх цу молле, цу специмаме? И специмам вацахь, простой имам валахь. ХӀунда аьлча Россияно шен атомный бомба тохна кхуьйр дела. Вай хӀинца даккхий нах ма дуй, кхета ма кхета, как эта система работает. Понимаете? Вай санна маьрша са долуш къам кху дуьнен чу, къаьмнаш кӀезиг ду шуна кху дуьнен чохь. Вай санна маьрша синош долуш, вай санна вайна хетарг дӀаала, вай хӀуманна тӀехь латта, вай хӀума ларда. КӀезиг бу шуна. Мегар ду Ӏедало багӀахь, иштта мегаш ду. Дин хийца боху, дин хуьйцур ду, культура хийца боху, культура, шайн Ӏедало аьлларг хьа а деш, хьан бохуш бу уьш. Ду де, вайн хууш ма ду иза. Вот и хӀума дара-кх сан тахана шуьга ала, ойла е. Ма декъийтахьара ас шуьга. Оцу нахе дин дуьйцуша, цхьана вада а ведда, цу салафизме а, ваххабизме а, массо а хӀуманна уже хьехамера бетах чекх ма яьлли, и пропаганда. Иза ма ю хӀара пропаганда, санна йолу пропаганда ас шуна ма дийццара. ТӀаккха цунах вада а вади, мича эккхар ву хьожа жима саг? Валлахь, акхар дуьйцург, акхар дуьхьал ма ду, нийса ма ду, оцу агӀор дӀабоьрзу. Ма берзийта, ма хила, оцу наха и пропаганда еш берш, ма е, оцу бусалбачу нахана ма е, конкретно шайна цхьа хӀума даьллий цхьана сагийра, цуьнан фамили, цӀе а йоккхуш, и дӀакхайкхаве. Вай къоман, махкан зенехь ву иза, муьтӀахь вац иза, пайдехь вац иза, опасный ву иза, кхераме ву иза аьлла, ямарт ву аьлла, дӀакхайкхаве. Причём здесь дин? О, дуьненан немецкий конституци ю сан кху стол тӀехь лаьтташ даиман. Цу чохь третий статья ю, может, чу се четвёртый ю, дин лардеш ю цу тӀехь. Муьлхха а дин, цигахь христианство яздина яц, цигахь иудаизм яздина дац. Муьлхха а дин хьайн лело йиш ю хьан, хьоьга цхьанна де цхьа хӀума ала йиш яц. Боху соьга немцой, керста болу немцой, христианаш болуш. Шега дин бу иштта дуй, дин вуьшта дуй бохуш. Аш цхьа КГБшникаш бу дац. Цхьа Делан мостагӀий бу дац. Делан мостагӀий ца хаьа суна, хилла ца Ӏаш. Шайна мостагӀий, къоман, вай нохчийн къоман мостагӀий бу. ХӀун юьйцу а ца хаьа, хӀун дуьйцу а ца хаьа. Ну, и программа дӀаяхьа езий хаьа царна, и дӀа, может, они сами даже не в курсе шаьш хӀун лелайо. Иштта хьо кхета а ца кхуьйтича, ма вай кхара нагахь использовать. Иштта хила мега. Цундела со хӀун ала гӀерта шу? Вай я хӀинца объединяться дан хан тӀекхаьчча. Объединяться боху хӀун ду? Вай я ша долу хӀара разногласияш яц, гӀаскхаш хьо ца хилчахьаний, хьо маьрша хилчахьаний, вовшах а кхетта, цхьа некъа тӀе дӀахӀитта деза. Ламаз иштта дой, хьо зикар деш вуй, хьо кӀайкхой лелош вуй, хьо вотеташ вуй, хьо хала волуш вуй, хьо хӀун аьлла динарг, салафист вуй ца бохуш, декъа а ца деш, нисса дӀадаха деза. ТӀаккха цхьаберш бу охьахевшина Ӏаш, шаркъ доцург вайн мегаш дац, Турция, например, охьахевшина Ӏаш цхьа нах бу. Шаркъ доцург вайн мегаш дац. Дац де, вайн бусалба нах ду, шаркъ бохург низам, закон бохург ду, Дала бохуш долу закон бохург ду шаркъ. Свод исламских правил, норматив исламских, свод нормативов, норм и законов исламских. Ю шариат боху. Шариат. Вот а вай бусалба ду-кх, со бер долчу дуьйна да шаркъаца къастадан деза совет Ӏедал цхьа закон дара, вай закон шаркъаца къастадан дезаш хуьлура. Шаркъе вахар эхь ца хетара, гӀаскхий советский суде вахар эхь хетара, шаркъе вахар эхь ца хетара. Потому что это законное право, всё нормально. Цундела вай законех кхоьруш ма дацара вай, закон ца дезаш дацара вай. Вай гӀаскхий закон, гӀаскхий кхеле вахана, гӀаскхашна цхьанна заявление делча, и эхь луш дара. ТӀаккха, ну, и законаш вай бусалба долуш, вай дехаш ма дуй вай. Хиди шу, вай бусалба долуш. ТӀаккха дуьнен чохь долу низам ца хьовса деза вай. ТӀаккха хӀинца Турция, оцу, вай я хӀун аьлла динарг шариат доцу, бусалба дин тӀехь бен вай объединяться дийр дац боху. Но бусалба дин тӀехь вай шадерш а ду, дерш бусалба, берш бусалба бу. ТӀаккха хӀинца хьо бусалба ву, хьо чӀогӀа бусалба динах кхетта, истина хьаеллел хьо саг ву, а тхо бусалба дац боху ду-кх, получается. Тхо, значит, бусалба нахана мостагӀий ду, а хьо бусалба нахаца ву. Иштта хуьлу-кх иза тӀаккха. Иштта баха. ТӀаккха ахь хӀун дина бусалбачу нахана? ХӀун болх бина ахь? Бусалба, я хьо цхьа дешна ву хьо, я цхьа чӀогӀа дин довзийна цхьа, истина открыться дина, я просто хьоьга цхьаммо программа чу йиллина. Вот вопрос. Дац. ХӀун бахьана ду? Тхо бусалба дац ала гӀерташ санна къамел хуьлу-кх цунах. Ну, хорошо, тӀаккха. На халифат хьайоьллу вай. Ай, халифат хьайиллина, дӀа а хӀоттийна, шадерг а до вай. ТӀаккха оцу Нохчийчуьра хӀунда дуьйлало вай халифат я? Вай даиман халифат хила, вай хьаэца цу халифате аьлча, вай хьа а ца оьцуш, под защиту вай хьаэца аьлла, хьалха заманахь вай тӀемаш беш Ӏийна йолу Османский импери, Турцино. Цигара хӀунда ца доладо и шариат дӀа? Оццул йолу нохчий чу а баьккхина, юха а цу Нохчийчохь цӀий а Ӏанадеш хӀунда до? Шаьш Ӏаччохь дӀадоладе. Шаьш дуьйцучунах шаьш тешаш далахь. Долийр дац. И задача яц. Бусалба динний шариатте дӀахӀотте, халифатте дӀахӀотте задача яц цигахь. Цхьана дас хӀоттайойтар яц Турцехь. Шариаташ, халифаташ. И яц задача. Задача вай декъар ю. Оцу Турцин луъург дар ю. И ю задача. Кхин цхьа а задача яц цигахь. И яцахьара, цу меттехь дӀаволалур вара вай. Кху меттехь вай цхьа бусалба нах ду, кху меттехь шорта герз а ду, шорта бусалба нах бу, хӀорш кхийрина а бац, байъина а бац, хенна геноцид ца йина, хӀорш маьрша вистхила йиш йолуш бу, кхузахь дӀадолийр ду вай эр дара. Эр дац, потому что задача яц и. Задача хӀун ю, ас дӀадуьйцу шуьга. Хьалха гӀазкхий хьала яьшшина, ну, и Навальный, кхечаьрий дийцина йолу план ю, кхочуш еш. 1400 маьждиг дина Нохчийчохь. 420 бен юрт яц. 1400 маьждиг дина. 420 бен населённый пункт юрт бен яц. ГӀала а, юрт а шайга вовшахтоьхча. 420. Ойла елла аша? Кхоъ-диъ маьждиг. Ну, лечкъина хир ду цигахь обычно шайн бюджет пилить еш. 1400 цара багӀахь. 1400 цара багӀахь, собар дилаш. Цхьа 700 маьждиган догӀу лачкъийна хир ду цара, допустим, дац. 700 маьждиг дукха-дукха. Дуй? ХӀун деш ду? Бусалба нах безаш бу аша, бусалба нахаца, хӀун ду иза? ХӀун бахьана ду, дац? А дер ду вайха Нохчийчуьй, Ингушетий, Дагестаний гӀовша а туьгӀан, цигахь исламский гетто я. Гетто, хьал Америкехьа, хьал цхьа Ӏаьржанаш Ӏаш болу, цхьа мексиканчаш Ӏаш, цхьа къийнах Ӏаш болу меттиг юй, цхьа чу а ца вуьйцуш, чу аьлла цо, шайн цу чохь наркотикаш юхуш, иштта Ӏаш хуьлу кхуьш, да, шайн криминал лелош, шайн гӀовшен вий-вийзаг вий-вуьйш, иштта цхьа бардак Ӏаш. Иштта гетто олу цунах, хьал цхьа нах ца боьлхуш йолу меттиг юй, цхьа шайн къийнах, мисканах Ӏаш болу. И гетто еш ю вайна, Турциной, гӀаьскхаший еш ю и суна гарехь. Турциной, гӀаьскхаший еш ю иза вайна. Я гӀерташ бу уьш вайна цу чохь. Шу чӀогӀа бусалба нах ду боху аш, чӀогӀа бусалба дин дезаш ду боху шу, вот шуна маьждигаш ду шуна олий, гӀаьскхашна маьждигаш ду вайна. ХьайогӀуш план ма юй, хьало дуьйна да. А Турцино кеча а бо, я Ӏама а бо, я вайна, вайн проповедникаш чу баккха бо. Вайна тӀехь Ӏуналла дан гӀерташ бу уьш, вай ледан гӀерташ бу уьш, вай управлять дан гӀерташ бу уьш. ГӀаьскхаш царний деш ду иза. ГӀаьскхаш деш дацара, 1200 маьждиг, 1400 маьждиг цигахь хир дацара. Кхетий шу? Иштта и программа ю вайна кечъеш. Иза уже очевидно, хьагуш хӀумаш ду аша. Открыто уже шадерг а гуш ду вайна. Кхетий шу? Иштта вайн дуьхьал беш шу цара болх бу. Аса массо а хӀуманах, кхета а кхета, разобраться а дина, ваьш вай ле ца дайта хьовса деза вай. Вай сихдала а ца деза, вай тӀом бан а ца беза, цхьана чулелха а ца деза. Но кийча хила дезаш ду вай любой поворот развития. Дохкадала а ца деза вай, кхерадала а ца деза вай, къардала а ца деза вай. Всё. Вай низам тӀера довла а ца деза вай. Вай низам вай конституци ю. Цхьа а бусалба дин противоречить деш яц, бусалба дин противоречить деш ю аьлла цу хенахь. Ша век хӀинца тахана, нацисташ хилла, бусалба нах, ша ерш буьйху кхетам боцуш, буьйху хӀумаш Ӏовдал бу бохуш лелаш болу нах буй? Уьш селхана и конституци куфар ду, кафирский ю, хӀун аьлла динарг ю бохуш, и къамелаш дина. Яндарбиевн видео гина-кх шуна, арабский странашка массанхьа а вахана, гӀо лехара ша, бесполезно ду кхузахь, гӀо дац шуна элира-кх цо. Тахана вайна-м хьагий и шадерг а. Иштта и доций. Но цо и ма боху иза. Так вот, оцу наха вита а ца витина, оцу наха и чу еттачо, вай ду шуна и шадерш а. Не просто гӀаьскхий спецслужбаш. Вай цара оболванить дой, баранчаш бой вайх. Вай вай Ӏедалан наезча етта. Да, хьо бусалба вац, хӀун ду хьуна хаьа бохуш, да, дин дийца деза. Хьал Бараев Ӏарби вара-кх вахена, дагадогӀу шуна вахена, хьал цхьа гӀалгӀа а баьккхина. Цаьрца царна цхьа дин дуьйцуш хенахь, чу гӀерташ царна, дац? А Бараев Ӏарбин хӀун дин дойзара? Я хӀун Ӏамийна вара иза? Молодой парень вара иза, тӀом болабелла. Цу тӀам юкъе нисвелла, вот так он взлетел, шен доьналлица, майраллица, незнаниями ислама. Ну, чу йиллина йолу программа жёстко дӀагӀуш вара. ТӀаккха хӀун дан дезара вай? И шадолу къам хӀаллакдан дезара вай? Шу ша вега ве веза аьлла. Пошли навстречу, вписали в Конституцию. Вай Конституция, основная религия ислам аьлла язйина ду. Суна хӀинца и нийса хета, и язйина хилар. ХӀинца вайн цундела защита ю иза. Цу юкъе хилар. ХӀинца аргумент. Хьенна хӀуъа къамел дечунна хьовсал, накъост. Хьо хӀун бусалба нахана дуьхьал ю ала гӀерташ, хӀара Конституция. Основная религия ислам язйина гуш ву йо. Кху тӀехь и история ю иза, навсегда хуьлуш конституция ю, тахана Америкин конституция 250 шо ду. И ди шу, цхьацца жим-жим дополненеш вносить йо цара, измененеш, но основной нага 250 шо ду церан лаьтташ. И церан Америка кхоллаелча дуьйна дӀа ю церан. Цундела вай конституция бусалба дин дуьхьал яц, вай конституция бусалба динанца гӀонча ю. Массо а агӀо бусалбачу нахана, вайна, вай махкахь бехаш болу нах. Муьлхха кхин къоман цхьа грамм обижать вай, ущемлять вай бакъо яц. Иза а ду, вай дин ву боху, иза бакъо яц. Хиди шу? Джизу яла еза кафирш шуна а динарг юкъа Ӏаш бохуш цхьа хӀума ду-кх даьржина. Хезна хир ду-кх шуна. Кафирш бусалбачу нахана юкъа Ӏаш балахь, джиза яла еза, отдельный налог яла еза цара. ХӀунда аьлча, минен. Так вот, и джиза бохург, и налог яла, цара шадерг ца дуьйцу шуна вайга. И муха йоккхуш ю хаьий шуна? Простой вехаш волу керстагара, иудейгара, кхечу динца волу сагара йоккхуш яц иза. Хьох тӀе а летта, ахь эшавинчул тӀаьхьа, тӀаккха хьуна луш ю цо и джиза. Ахь цуьнан территори хьайоккху, и хьайна тӀе а летта. Хьайн бехк боцуш, ну, хьо хьуна тӀе летта, я хьайн цхьа бахьана бусалба динехь мага а мегаш, бахьанца хьо цуьнца тӀом баьлла, хьуна дуьхьал ваьлла, бусалба нахаца цхьанна тӀелата йиш йолуш бац. Бусалба динехь нет принуждения, жёсткие правила ю, в исламе нет принуждения. И остальное всё болтовня, бусалба дин ца дича, вий везий, ваккха везий, хӀара да, это всё аьшпаш бу шуна уьш. Иза радикальный аьшпаш бу шуна. Бусалба динехь основной принцип милостливый и милосердный ю, къахетамий, комаьрший хилар дела. И та первая черта. Основной принцип — нет принуждения. Ницкъ цу дине вала йиш яц цхьа да. Не просто вий йиш яц, вуьйр ву аьлла. ГӀаж тоха, дашанца тӀечовха цунна. Оцу тӀе вала, тӀе вола оцу динан. И аьлла даже йиш яц. Хиди шу? Оцу вай дино ма боху конституци ю вай. Цу конституцехь дино ма боху кхечу динах болу нах баха йиш йолуш бу. Цхьаммо цаьргара джиза а уьйцур яц. Нагахь санна гӀазкхи буй, вай Ставрополь хьаяьккхина, вай латта, вай мукъадоккхуш хенахь, тхуна ахча дала дезаш ду шу, латта хьадала дезаш ду шу аьлла, вай тӀе а кхетта, хьаяьккхича Россигара Ставрополь кхека хьаяьккхича, цигахь Ӏаш болу вайн дуьхьал не ша верг, а вайн дуьхьал тӀом бина болу нах буй, цаьргара яккха йиш ю и джиза. Иштта обманывать деш ду вай. Хиди шу? Не берите друзей христиан и иудеев, аьлла яздина ду. Они друзья между собой, аьлла. Ма эца боху. Ара, Дела, бусалба нах керстанашций, жуьгташций, иудейшций цхьа а гергарло леладан йиш йолуш бац, аьлла кхоллало хьуна и хезначул тӀаьхьа. Джиза дерг а хьуна иза кхоллало. Не берите мусульман друзей, христиан и иудеев друзьями, они друг другу друзья. Так вот, и хьанга аьлла ду, Мединехь тӀом болуш хенахь, шайца болу бусалба нах керстанашций, иудейшций дегӀа а буьйлуш, шайн дуьхьал бийр буьйлабелча даийтина ду и аят. Ну, цул тӀаьхьа пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цунна гондахь болу цуьнан асхьабаш преследовать беш хенахь, Эфиопи дӀа а бахана, керстанех под покровительство охьаховшийна, Делера салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамарс мага а магийча, цигахь баьхна бу. ТӀом бан безахь, тхо шуна тӀеэцна Эфиопи, кхечу махкаца тӀом баьлча Эфиопи, керста эфиопица. Тхо дӀа а даьккхина, оха шуьца тӀом бо аьлча, цу Эфиопи цаьрро ма бе аьлла, иштта тӀом ца беш, ӀатӀийна бу уьш. ТӀом бан бакъо йолуш баьхна бу уьш. Цундела каждый эпизод времени цхьана гӀуллакхана, цхьана хӀуманна даийтина долу аят муьлххачу а гӀуллакхана шайна оьшучуьнга использовать деш, манипулировать деш, вай использовать деш ду. Хиди шу? Иштта вайн дуьхьал беш болх бу. Хиди шу? Оцу хӀуманашха уьш дукха ду уьш. Ас кегийна вашица чу а ваьлла, цара мел бохуш йолу и аргументаш яц, джиза яла езарий, не берите друзей, хӀун а динаргий, бисмиллахь алар дац. И самый главный подмена ю шуна. Бисмиллахь бахар. Бисмиллахир рахманир рахим ала дезаш ду. Во имя Аллаха милостивого и милосердного. А бисмиллахь аьлча, во имя Аллаха олу. Видите? Къуръан тӀехь хӀора сура йолуш хенахь, хӀора сура тӀехь, цу суранаш юкъехь милостивый и милосердный. Комаьрша а ву, къахетаме а ву боху Дала. Ша, Дела къахетаме ву боху вайга, Къуръан хьан боху и ду. А цара цу тӀехь бисмиллахь олий, доцца хададо иза. Бисмиллахь олий. Во имя Аллаха бохург ду иза. Иза милостливый и милосердный хилар дӀалачкъадеш ду. Ойла еш цу хӀуманна. Просто так деш ма дац и хӀумаш. Иза-м йоккха программа юй, массо а агӀо, хьо Ӏехаво, хьо галваккха, хьо дезориентировать во. Къуръан тӀехь ма боху соьга, бисмилла аьлла деза. Всё. А везде написано не бисмилла. Бисмилла яздан ца хууш ма ца хилий, и яздеш хилларш. И вайн Къуръан доссинчо. И ца хууш ма ца хилий, бисмилла яздан. Яздеш ца хилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Во имя Аллаха, милостливого и милосердного. Не просто во имя Аллаха, не просто Делан дуьхьа деш до. ХӀара хӀун дош со кху чу? ХӀара хӀун ду? Цундела иштта подмена ю и еш ерг. И хӀунда деш ду? Къахетаме вац Дела ала. Жестокий ву иза, жестко кортош тӀера дӀаэгӀийта. Кортош дӀаоьгӀийтарш бац, царна еш подготовка ю иза. Но Къуръан тӀехь яздина, «Ассалам алайкум» аьлла яздина ду. «Ассалам алайкум» хьайна хьагичу хенахь, сага, цуьнга, «Мир твоему дому», хьан цӀарна, машар, тӀом боцу, тӀом ца хуьлийла лаьа бохург ду-кх иза нохчийн маттахь. «Мир твоему дому». Нийса гоч дур-кх шен луучо. ТӀаккха «Мир твоему дому» бохург ду, «Ассалам алайкум» бохург. Иза Къуръан тӀехь прямо яздина ду, и «Бисмиллахир-рахманир-рахим» санна, Къуръан тӀехь иштта яздина ду, «Ассалам алайкум» аьлла. И салам далар. Прямо указано, и муха дала деза. Дуккха хӀумаш яздина дац, ламаз муха дан деза, и ша долу хӀумаш яздина дац, а вот и салам муха дала деза яздина ду. ТӀаккха вайга хӀун боху? Салам ма ло бусалба нах боцучаьрга. Салам ма ло бусалба нах боцучаьрга. Жоп лур ду хьуна со ваша тӀехь. Иштта ма ло цаьрга, «Ассалам алайкум» аьлла, салам ма ло, «Салам» ала. Бусалба боцучаьрга. То есть, хьайн динагӀа мир ему не желай боху. Мира не желаю. То есть, тхо массаьрца тӀом тӀехь хила везаш ву. А гӀаскхашка ахь ца далара, вайн чу бен тӀом болуш, это понятно. Кхечаьрга массара просто салам бар, это непонятно для меня. ХӀунда олуш ду? Я желаю мира всем. Немцашна ас мир желать йо-кх. Соьга немцой бист хуьлу-кх, «Ассаламу алайкум» олий. БалгӀа, массанхьа а сайн бойуш берш. Жуьгти бист хуьлу-кх соьга, «Ассаламу алайкум» олий. Так он мне желает, а я ему не могу желать. Суна дика бен хӀума дац цо боху, ахь сайн дина, со гӀо сан гу гайта веза, сайн дина къаххо веза ас иза. ТӀаккха дальше хӀун дуьйцу? «Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху» ала деза. Дера мел олу дика ду боху иза. Дика ду, да, дика ду иза. Ну, таким вот образом, ты Къуръан тӀехь долчул а сов дина, бусалбачу нахах хьо дӀакъасто ахь. Вай массара «Ассаламу алайкум» олу, а иза массарел чӀогӀа бусалба саг ву иза. «Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху» олуш, тӀагӀар чӀаьллаг ву иза, дац? ЧӀогӀа бусалба дин хууш ву иза. А дӀаэцча хенахь, цхьа бусалба чӀогӀа дин долуш а вац иза. Просто программа ему заложенная. ТӀаьхьа слово джихад. Джихад бохург хӀун ду? Вай массара использовать деш дош ду-кх иза. Джихад, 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 джихад аьлла матте диллина-кх вай шадерг. Хьалха гӀазот олура вай. А хӀинца джихад олу. Всю свою жизнь гӀазот дара иза. Да, джихад термин йолуш ю бусалба динехь. Бусалба динехь джихад бохург, большой джихад бохург, хьайн синошца, хьайн синца, хьайн гӀелонца, хьайн организм, вай, хӀун олу цунах, сила волица бороться дар, и хьайн сила воли вырабатывать яр, хьайн гӀо хӀуманах, хьайн Дала ца магийна долу хӀуманах дӀакъастар, и ду большой джихад. И самый хала хӀума ду боху. И ду я вайн массарна а хаьа. Хала ду иза. ТӀам тӀе а вахана, тӀом бан шадерг. А джихад в общем бохург, мировой джихад бохург ду иза. Общее само слово джихад — это борьба вообще во всём мире, во всём смысле. Массо а кхечу нахаца. ТӀаккха вайна тӀелетташ гӀаьскхий бу, буса, керста а бац уьш. Уьш сатанисташ бу. Церан дела Ленин ву, церан Красный площадь тӀехь Ӏуьллуш. Церан шайн адам муха дуьйгича хаа мегар ду уьш мел боьха нах бу. Цара лелаш дерг. ТӀаккха цара и термин вайн юкъа чу а юьллий, вайга гӀаьскхашна дуьхьал вай беш долу джихад да, гӀазот. Цунах джихад олий, вай дӀатуху оха международный терроризмах. ТӀаккха хӀара ша долу дуьне, шайца интерес йолуш хӀара дуьне кегари иштта движение ду постоянно тӀемаш беш. И вай гӀаьскхи дӀатоха гӀерташ бу цу исламский международный терроризмах, цу всемирный джихадах дӀатоха гӀерташ бу вай. Вай тӀе товш цунна, потому что вай учёныш бац, и дин дойуш, и объяснить дан, и кхетам бан, шадерг дан. Вай просто тӀаьхьа а хӀуьттий, да, джихад хаза дош ду, Къуръан тӀехь яздина ду, масса бусалба динехь яздина дуьйцуш ду, тӀаккха, ну, всё, значит, джихад бен кхера хӀун ду олу вай. Неграмотность ю иза. А нас таким образом специально подводят под всеобщий исламский международный терроризм, джихадизм. Тахана и хӀума бале а даьлла, окхузахь вай мел волу пассионарий вуй, шен кийрахь дог долуш, оха хӀуманах цхьа дог лаш, шен са дӀадала, лата, хӀуъа дан кийча а волуш волу саг, и нейтрализовать веш ву автоматически. Потому что и гӀаьскхашна дуьхьал ву, волушехь иза, шен дагахь гӀаьскхашна дуьхьал ву иза. Но цунна гӀаьскхаш мел ша йолу хӀара дуьне дуьхьал доккху, Интерпол дуьхьал йоккху, шайга дуьхьал йоккху, массо а агӀор куьйгаш-кугаш доьккхи, охьа а воккху иза. Я чу вулла иза, я Россия депортировать, вай Россия шена луъург хьан ду цунна тӀе. Представить дай иш вай муха лийдеш ду. Просто иштта терминаш тӀехь использовать деш вай лийдеш ду иза. Дукха ду вайша дийца, дукха ду. Вай цхьана хӀуманах кхета деза нохчий. Вай цхьана хӀуманна тӀе а диржина, вай хӀинца хӀара йоккха ситуаци ю керча. Окху шарахь карча мегаш а ду шуна хӀара. Суна кхин кхо шо хир ду аьлла хета, приблизительно где-то 25-й, 6-й, 7-й годе кхаьчча мега аьлла хета суна. Цара шаьш хьан аьлла дуй, ас сайгара цхьа придумывать деш дац, я сан хетарш гӀенах гина, там, Китай тӀелетар ю аьлла гӀан гина дуьйцуш дац. ГӀанна а сай дуьйцу ас. Но гӀан дича ма дича, кхузахь дурдоме ца вул. Россия гӀан гича дурдоме ма вул, йо. Цундела иштта Далла кхаа шаре, может, окху шара цхьа керчар ду иза. Может быть, цхьа движение хир ю, ца хаьа суна. Но хӀара карча дола луш ду, дола делла вайн гуш ду хӀара. Уже масийтта шо а ду хӀара карча дола делла. Уже хӀара кхо шо-м Украинан тӀелетта а ду, 10 шо. Украинан уьш дуьххьара тӀелетта дуьйна, уже гуш ду хӀара керча ду я, керчар ду я. Суна-м го хӀара иштта дац. Просто суна сих хуьлийла лаьара, ну, вай шуна даллуш ду. Цундела вай хӀун дан деза? Вай легитимный хила дезаш ду нохчий. Легитимный бохург законца дӀалела йиш йолуш хила дезаш ду. Массо а меттехь. Вай цхьа хӀуманна тӀекхаьчча гӀерташ делахь. Ала цхьа анекдот ду-кх, машен чу хиъча хенахь цхьаммо, ша дӀавига туда-сюда аьлча, неӀ хьайиллина, дӀавига аьлча хенахь, чу хаьа аьлла, вай такси ма яц аьлла, хӀара-м ю такси, муха яц аьлла. О, тӀаьхьа и цхьа шашечкаш хуьлу-кх цигахь хьалха Советский Союз йолуш, цхьа квадратикаш хуьлура такси олий. Цхьа тӀеюьхкий. Шашечки олу цара. А где шашечки аьлча? Тебе шашечки или поехать, бара бу? Тебе ехать или шашечки нужны? Цундела вайна хӀун оьшу? Вай цхьана хӀуманна тӀе а кхаьчча, вай къам безопасности а долуш, свободный а долуш, вай развитие йолуш, вай культура йолуш, вай язык йолуш, вай дин долуш, вай национальный интерес йолуш, дегӀийла лаьа шуна? Я просто так хьал цхьаммо чуьйлуш йолу программаца ла а доьгӀуш дац, цкъа бух хир боцуш болу. Цкъа я шайна а ца хаьа шуна и пачхьалкх кхолланца, халифат кхуллуш хилча, муха кхуллур ю ахь? ХӀун ветви власти, хӀун система образования, медицины, ша а долу дуьненан взаимоотношения муха дан волла аьлла хаьттича, и дуккха хӀума шайна жоп дала хуур доцуш нах бу и дуьйцуш берш. Может быть, ша долу вопрос, ша долу хаттар шайна жоп дала хуур доцуш. Вот хӀара ду хӀара хьал тӀекхочушдерг, хӀокху ситуаци тӀекхочуш ю, и нам нужно не шашечки, нам поехать нужно, доехать до пункта нам нужно. Понимаете? И болх бу вай бан безаш берг. Вот и всё, да. Дукха ду вайша дийца, вежарий, ойла яхьара аша цу хӀуманна, дац, дӀа ма къехкхара шу, хьал, цхьа разный хьал бусалбачу нахана цхьа луьйш берш, уьш царех тема яй, царна дуьхьал ма довлахьара шу, вообще игнорировать бахьара аша. Уьш хьал байракх ягеш, цхьа и, цхьа хӀун яа динарг нохчий, гӀалачий, нохчий цхьа нийса доцуш долу хӀумаш гайта гӀерташ, цхьа хӀун ю цо, КГБшник шу, ша еш иштта ваховшина, аш дац. Шаьш чу ечу программа. Мы раскачали эту ситуацию. Они думали, дӀадаьлла хӀара, Ичкери яц, шадерг дӀадаьлла, дӀа ца даьлли, вайна хӀинца гуш ду хӀара. ДӀа ца даьлли, хӀинца ма гой массарна Ичкери яц, шадерг дӀадаьлла, важ-важ баьхнарш. ДӀадаьлла, хӀара ша йолу шуна гуш йолу агентура юй цара меттах йоккхуш йолу. И Ичкери вай дӀа ца яхийта яьккхина ю шуна и меттах. Вай задавить дан, вай совций, вай президиум, вай дийца а ца дуьйцуш, вай просто цхьа хӀума дӀадохуш. Ас дина-м цхьа хӀума дац, просто интернет, YouTube, средства коммуникации новые, современные. Цуьнца просто алсам довзийтар бе. Цхьа новый истина ас хьайиллина яц. Суна чул иттаза эзарза гӀулехь хууш нах бу, бӀозза эзарза гӀуле хууш нах бу о юкъехь. Просто цара, может, цхьацберш баккхий бу, может, цхьацболчара ца дуьйцу иза. И дийца дезаш-м ду иза. Бакъдерг ца дийца йиш яц цара. Цхьацца вай вий вуьйцуш, дийцийта дезаш ду хӀара. Цхьацца хьалха волуш, вуьйцуш валахь иза, хьалха волуш цуьнга дийцийта дезаш ду иза. Потому что вайн катастрофа ю кхара ешшиг вай хӀара ца дийцахь. ХӀара вай объяснять ца дахь нахана, цхьана хӀуманна тӀе вай, цхьа единый, цхьа знаменательна тӀе кхочуш вай дац. Вай просто хӀаллакдеш ду. По одному дац, по одному, по массово, да. Цундела оцу хӀуманаш тӀе тергал ца деш и хӀумаш, обращать ца деш, царна цунах пайда а ца беш. Дац, царна аша цхьа угроза кхоьш, царна пайда хуьлу, толерантна а хили, даккхий а хили вай цу хӀумашах. Просто не обращайте внимания, вай дайша-м ца дури цу хӀуманна тидам. Вай дайша цхьа гӀалат даьлча, цхьа оьзда воцуш лелча, кхин хилча, ца гуш санна шен дӀа дан дуьтий, дӀавуьйнарг. И сийлахь вара, дӀавуьйцуш верг. Ткъа кхузахь ша йолу буьйхал, цӀенал, шайга юьйцуш Ӏаш, дуьйцуш Ӏаш, даржеш Ӏаш нах бу. Вай уьш тергал ца беш, Ӏад биччахьана, всё, нету, не существует их. И всё. Вай задача прийти к цели нашей. Вай такси биш шашечек тӀе а хойшан, кхача дийшча, дӀакхача дийш ду вай. И всё, и вай задача. Кхузара низам довза деза вай, кхузара правилаш йовза деза вай, кхузара низам правилаш йовзуш ца хилча, вай конкурентна хир дац, вайна хуур дац, хӀун лело деза. Цундела вай юристаш хила беза вай, вай журналисташ хила беза вай, вай политологаш хила беза вай, вай учёныш хила беза вай, шаберш вай хила безаш бу вай. Обязательном порядке. Обязательном порядке. ТӀаккха кхочур ду вай. Кхача дийшчаг да. ТӀаккха вай использовать дийр да, тӀаккха вай бердах кхуьссур дац. Видишь? Иштта-м ду. Так, ду. Давайте комментарийш юьйш шу. Ша вега марша войла, ва алейкум ассалам. Ша вега марша войла. Я не знаю, Эркин, я не смотрел. Я не смотрел. Так. Так. Вари. Ну, суна ца вайзара цу тӀаьхьа просто эс хьал дагиан, барас. Ва алейкум салам, Тим, марша войла. Аслан, джизья даже был ниже заката. Просто закят — это фарз, а не мусульманин не может делать фарз. Вот и назвали джизья. Аслан, настоящий исламский учёный, первый из критерий учёного, помимо знания, это честность, искренность, черта учёного. Да, честность, искренность, ца тоьа царна, да, чтобы шаьш дуьйцург дийца. А так, ну, аса как свое мнение ю и боху, да, суна ца хаьа, цо, бусалба пачхьалкхехь Ӏаш болу керста нах буй, любой Саудовский Аравия хуьлийла иза, я кхечанхьа хуьлийла иза, церан фирма юй, церан болх беш буй, церан налог луш ю-кх. Уьш керста вуй, хьо иудей вуй, хьо бусалба вуй ца хоьттуш, шен пачхьалкхехь вехачу налог луш ю. А джизья боху, это как оккупант вуй, тӀом бина хьан мостагӀа вуй, оккупант и ваца на границе дов даьлла, хьан цуьнца гӀиллакх хилла, и тӀаккха цуьнан бехк а болуш бен бусалба стаг, бусалба пачхьалкхе тӀом бала йиш яц, хӀунда аьлча бусалбачу нахана шайн дин лардеш лаций, цхьаьнца тӀом бала йиш яц. Иштта далахь, тӀаккха луш ю аьлла. Иштта интерпретаци хилла ас, йина ас дац цо ма. Но вайна еш катастрофа ю, цхьа дан чӀогӀа важный момент. Вайна, например, гуш ду гӀаьскхаша лелош дерг. Полностью шайн сталинский хан хьаялеш ю цара. Москвахьа метро цӀе тилла Сталин аьлла йогӀу дӀалатти, хӀун до хьовса? Памятник дӀахӀотти Сталинан, Дагестанехь а хӀоттийна, дӀаяьккхира моьтту суна иза. Юха дӀахӀоттийна хир яра иза. ЧӀогӀа ма вези суьйлашна Сталин. Дика, хьал цхьа воздух тоьхна олар-кх вай, цхьа ахча даьккхича туда-сюда дагайогӀуш шуна хан. Иштта воздух тоьхнаш санна хьал, Баку баханаш санна мах, товар да Баку баханаш санна чӀогӀа гӀуллакх хилар суьйлашна, вай махкара даьхьнаш, 44-й года. Цул тӀаьхьа и дагахь доккхуш бу, иштта цхьацца болуш царна юкъера дац, и дагахь долуш шайн резко уровень благосостояния хьалаелла церан дац, резко. И цул тӀаьхьа цу 13 шарахь вай мел гулдинарг даа а дууш дац, НКВДшникаш, соседаш, вай шаберш Ӏийна бу. Цундела иштта хӀума ду. ХӀинца Сталинград аэропорт хийца Волгограде. ХӀинца Волгоград а Сталинград переименовать йира. И сен ду? И шадерг а цу юкъе догӀуш ду шуна. Цара хӀинца вай доькъуш ду, дробить деш, черкеш санна вай доькъуш ду цара. Декъа а декъан, хьо иштта бусалба вуй, хьо бусалба нахана дуьхьал вуй, хьо иштта вуй, хьо Ичкери вуй, хьо халифат вуй, хӀара вуй, важа вуй аьлла, декъа а декъан вай. Вайна сталинский режим хӀу чу яьлла гӀерташ, сталинский режим ву вайн динарг вайна хууш ду. Под ноль вай ша вега вегӀерташ ву. Вай цхьа переселение яцара иза, депортаци яцара иза. Депортаци законный действие ю. Дин къоман еш-м ца хуьлу иза, ну, даже дукхачу нахана еш хилча, шен цхьа бух болуш, эццара кхуза дӀабуьгуш бу. Вай дӀадуьгуш дац, вай кхачадеш дара, вай дойуш дара. Уггар шийлачу баттахь, уггар шийлачу хенахь, специально шийлачу метте дӀа а догӀуьйтуш, цигахь вай мацаллан, шийлонан даллича дара. Вайга мича дага а ца олуш, чтобы вай яа хӀума, вай хӀума хьаоьцур йоцуш. Сразу машинаш тӀе а доьттан, поезд тӀе хьаладиган дӀа а даьхна, дӀадуьгуш дара. Вай хӀаллакдеш дара. И сталинский вай хӀаллакдара, и режим хӀинца дӀахӀоьттина йолуш ю иза, вайна хууш ду иза, вай-м ца теша цунах. Ну, цхьацца берш а боху шайн Путиница хилча, Россица хилча, шаьш кӀелхьардевр ду бохуш ма буй цхьацца берш. Иза кӀелхьардовлийта деш дац шуна, вай ша вега а цара хӀаллаквийр ву шуна. Ша вега а хӀаллаквийр ву шуна. А хӀинца кхузахь Ӏаш болу, Турцехь Ӏаш берш, кхузахь Ӏаш берш, Украинехь берш, цӀа гӀур дуй, тӀом бийр буй, хӀара дийр дуй бохуш долу. Украиниг победить ца йолуш йолу Россия, Украину признать ца бина, ваша цхьа а гӀо а ца дац кхарна, я цхьа а хӀума дац, дӀа а бахана Нохчийчохь цӀий Ӏано гӀерташ бу заново. И ю программа. А после этого и вайн депортация вайн полностью под ноль дӀадала дийш ду. Вай къам ма, я гӀаскхи къам, я вай къам бе дуьсур доцуш, иштта план ю гӀаскхаши. Вайга уьш кхачалуш бац, вай кхачабан вай цкъа план ца хилла, царна геноцид я вайн дага а ца деана цкъа, потому что в культуре этого нет, потому что мы не садисты, не людоеды. ГӀаскхий санна. А церан и планашкахь долу дуккха ю. А хӀинца цундела переименовывать еш шайн Сталин открыто уже дуьйцуш ду. Хьалха пробный йогӀуьйтуш шайн хьийжа уьш, хӀинца всё открыто шайн болх беш бу. Цундела вайн жизненно важно ду. Не просто вай декъа а декъа черкешна, вай цу махкара догӀур ду цара. Вай гӀалахь еш йолу, йина йолу цара. И квартираш а, цӀенош а, цу чохь ФСБшникашна, гӀаскхашна луш ю цара и квартираш. Украинехь тӀом бинчарна цара и луш ю, вай дайанчарна а царна и луш ю, Россияра специалист ву олий хьа а валой, цхьа КГБшникаш, цуьнан зуда, цуьнан бераш, цуьнан гергара хьа а балбан охьаховшаш беш. Вайгахь цхьа хӀума дац. Я цхьа бакъо яц, я карахь цхьа хӀума дац, шайна деш ду-кх цара, вай махкахь. И нас нужно уничтожить. Но перед тем, как уничтожить, вай цкъа гетто йийр ю цара, исламистская. Гетто йина, и всё, после этого нас будут уничтожать. Вай уничтожать. Дечар совцийна дац кхара. Просто хӀоранна шена ца кхаьчча хенахь ша дӀа кӀелхьарвер ву моьттуш дӀа Ӏаш ду, долуш дац вай. Вай кху Европехь, вай боху, вай Россия толам боккхур бу, цӀа гӀур ду, хӀара дийр ду. Кху Европехь толам баккхаза ду-кх вай цаьргара. Кхузахь шайна ма-тов открыто хӀинца бакъдерг дӀалойчу уьш дукхахберш. ХӀинца открыто лелаш бара-кх уьш селхана сомара. Кхеташ, вай карахь цхьа хӀума дацара кху Европехь, дац? Кхузахь хӀинца а даже, хьовсийша, Украинехь Закаеви, Кутаеви, цуьнца дӀа а вуьтуш, суьрташ дохуш болу, тӀемало бу бохуш болу добровольцы. Это куда это годится? Как это вообще? Хьенан тӀемалой хуьлуш бу, хьенан добровольцы хуьлуш бу иштта? Массарна а хууш дерг дац, шайн цхьа играш ду бохуш. Аша играш дийла, да, тхуна-м, къомана-м катастрофа ю шуна хӀара. Причём просто хӀара бен дац аьлла хетаре ма дуьтур дара. Там дальше план ма ю, я риц кху тӀехь соцур долуш ма, дальше шайн план ма ю, дӀайохуьйтуш. Кхетий шу? Иштта вайна тӀехь дуьхьал беш болх бу, вай хӀаллакдеш ду, кхачо гӀерташ бу. Кху Европехь декъана, кху Европехь вай гӀарчӀа дӀа ца хӀуьттича, хьо аравалахь митингехь политика поддержать де, хьайн гӀуллакх ахь дийцахь, хьан цӀа нах хьийзийр бу олу. ТӀаккха дас-нанас шен кӀанте, йоӀе олу, ма гӀерталахь, Ӏад Ӏийла олу. ТӀаккха Ӏад важа, делахь, реально палма бу, ас дина хӀума доцуш, мича эккха а ца хууш, кху юкъа а ваьлла, раз аьлла ас молодой чу особенно. ТӀаккха цӀахь болу нах хьийзабахь, йо, да, нана, ша, ну, катастрофа ю, кхаъ вайна муха хуьлу вай чохь дерг дац. Кхузахь дац-кх вай маьрша дӀалела а, хӀума дан а йиш йолуш. Иштта хьал ду вайгахь дерг. Хьан цӀано йиш ю хӀара, Европа хьан цӀано йиш ю, ша вега гӀазкхашца мел вега дац. Дикка ка а туьйху, аша ахча а даьккха, аша ша дерг дан, шу йистах довла, шуна тӀехь нохчийн цӀий дацахь, может быть, шу кӀелхьардойр ду. Вот, и ю шуна шу задача. Россия цхьа кӀелхьарйийр ю, Россия спастись дийр ду боху. Иза вообще близко а дац шуна. Шу ша вега гӀазкхаш связанный вега, массарна а хуур долуш ду шуна. И ша дерг гучудер долуш ду шуна. Аша мел вийтина волу саг, гӀазкхаш на этом крючке лоцуш ма дуй шу. Аша мел вийтина волу сага шуна йо цӀийца Ӏеттар ду шуна аша иза. 50 шо даьлча, шу къанделла уже шайн дӀадаьлла, дисандаьлла, кӀелхьардаьлла аьлла шуна хийцачу хенахь, шуна цхьана дийнахь неӀ тухур, пӀелгах неӀ тухур бу шуна. А валал меттиг. Тхан саг вийнарг хьо вари. Цара а эр дац, вай пачхьалкхо дийр ду, пачхьалкхо дан дезаш ду иза. Шу пачхьалкхан дуьхьал ду, шу дин къоман дуьхьал ду. Хьал тайпаний, тукхаманий дуьсур долуш хӀумаш дац уьш. Шуна ма лаьара дуй? Аша нах байа а бойуш, гӀаскхашна служить деш, унижать беш, шишнаш тӀехий деш, по дорожке бегать дойтуш дац. Аша нах байа а бойуш, шу агӀош хьийза а беш, унижать беш. Нохчийн къам да, тхан хала положение халанаг ю, ну, тхо далаза дийна ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Цундела массо а кегийчу нахе аьлла суна, нохчий, аша хӀун дан деза, разобраться а дай хӀокху ситуацех, цхьаннена агрессивный ца долуш, дӀадуьйцуш дерг дӀакхета а хьовсий, шаьш мобилизоваться а дай, организоваться а дай, шаьш долу долча. Или шу? Вай президиум ю, координационный совет ю иза, координационный центр ю иза. Шайна хӀума оьший, дӀатоха, Ӏая дика тоха, кхечаьрга тоха, цунна гӀур ду шуна, ала, цуьнца болчаьрга дийца, объяснить дан. Цхьана хӀуманна тӀе дӀа дӀахӀиттийта вай. Декъа а ца доькъуьйтуш, иштта дезий, шариат дезий, халифат дезий, тхуна коммунизм езий, атеизм езий ца бохуш. ГӀарчӀаьрга дӀахӀиттий, вай пачхьалкх вай дӀаяхьийта. Кху Европехь вай ваша хьан цӀанбой, вай бен ца хуьлу кхузахь. И шайла пропаганда, и шайган вай накъостий бац, вай Украинехь болу добровольцаш накъостий ца хилла вай къоман. Ца хилла кху нету. Шайн гӀуллакх деш бу кхуьш, шайн цхьа программаца дӀабоьлхуш бу кхуьш, дац. Суна хьагуш берш иштта бу. Я кху Европехь бац, я журналисташ, я юристаш, кхиберш, кхиберш. ТӀаккха мы все сами должны всё делать, дац. Вай ваьш динарг бен цунах хир дац. Иштта хӀума ду. Аслан, жиза так это было, 44-м цу хенахь хилла вай къам Ӏазап даьлла, мотт бетталуш, цундела гӀаскхаша дерриг а къоман хьагулдина, хӀаллакдина. Ну, цу хенахь вина цара дуккха завербовать. Дуккха аьлча бина цара завербовать. Ну, хӀинца бина цара уьш, ну, хӀун дийр ду? Иштта хилла-кх иза, дегӀабойла-кх уьш, но ма боьха катастрофа ю-кх аша йинарг дац, на самом деле. Ма боьха, боьха зе ду-кх вай къоман хилларг. Суна цхьа а шуна хӀун дан деза дац, вообще. Вообще. Иштта бу-кх уьш. Так, дальше комментарий вишар вай дац. Так, кхузахь кхин комментареш яц де. Так, вай канал, короче, чёрный бани дахийтинчух тера ду-кх аьлла дац. Чёрный, чёрный бан. Самый настоящий чёрный бан, да. Чёрный, чёрный бан. Иштта хьал ду-кх шуна вайгахь дерг, нохчий. ТӀаккха хӀара цхьа поздравление йийр яра ас гӀазкхийн маттахь. Ну, вай президиума яздина ю хӀара. Ну, я присоединяюсь, короче, к этому поздравлению. ХӀара Бессарион Гугушвили бохуш ву. Дудаев волу вай стрим еш хенахь, цхьана кху чохь, цхьа конференци еш хенахь, цу чохь вара хӀара вистхуьлуш, чӀогӀа хьекъал долуш саг хилла вара, волуш вара, тӀаккха 90 шо кхаьчна цуьнан. Вай Дудаев правительствехь министр болх бина вара. Что говорит о многом, да. И давайте цуьнан поздравление. Шу яздина ас айса еш яцара, суна хӀара йийша лаьа дац, чтобы видео формате хилийта. Поздравление в группе «Круглый стол», ЧР Ичкерия, дробь Кремль, от администратора Аяда Идигова. Поздравление с днём рождения! Он родился 80 лет назад, в начале мая. Его зовут Бессарион Гугушвили. Он и сегодня продолжает бороться за свободу своей родной Грузии. Бессарион был близким соратником первого президента Грузии Звиада Гамсахурдиа. Он стал премьер-министром в правительстве Гамсахурдиа и оставался с ним рядом до самой его гибели. Высокая профессиональность, чувство ответственности и политическая прозорливость, присущие этому человеку, оказали немалую службу и народам Кавказа. Бессарион внёс весомый вклад в становление и чеченского государства, когда он был и членом правительства Чеченской Республики в период президентства Джохара Дудаева. Бессарион Гугушвили почти всегда выдаёт безошибочную политическую оценку настоящего и будущего для Кавказа на основе анализа международного положения. Его мнение важно для нас и сейчас, когда этот мир сходит с ума в борьбе за передел влияния. Бессарион Гугушвили придерживается позиции решать вопросы межгосударственных отношений на мирной основе. И какой бы религии ни придерживался любой народ, он призывает к объединению свободных народов на основе нравственного начала по примеру единого Кавказского дома. Этому принципу придерживались и великие сыновья Кавказа, президенты Звиад Гамсахурдия и Джохар Дудаев. Поздравляю тебя, Бессарион, с днём твоего 80-летия от себя лично и от имени своих соратников. Ещё столько же дней и годов тебе жизни и здравого состояния. Сейчас у тебя, Бессарион, наступил только возраст зрелости, и ты сможешь сделать ещё многое для своей Грузии и нас. Здоровья тебе каждый день и крепкого семейного счастья. Аят Идигов, Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Я присоединяюсь к поздравлениям к уважаемому Аяду Идигову в поздравлениях Бессариона Гугушвили. Так, ва алейкум салам, ва алейкум салам. Я изначально видел, что нет поддержки Ичкерии в Украине среди чеченцев. Да, это правда. Ӏумбадег деза Иса Мунаеви, юха Амина Акуевай дӀаяьлчул тӀаьхьа вай вопрос вообще сецар-кх цигахь дуьйцуш дерг, да. ТӀаккха Закаев хьавеана, Закаев инициатива шен кара хьаийцар. И, короче говоря, иштта ду-кх ша дерг. К большому сожалению, да, к большому сожалению. Иштта ду-кх хьал. Иштта ду хьал. Ну, хӀума дац. Да? Вуйла цига. Упал бу цига гӀиллакх. Ладно. Со суна ала гӀертарг аьлла велар, вежарий, йижарий, шуна массарна Дела реза хуьлда. Шайн аьтту балахь яржайора-кх аса стрим а, тӀаккха вай дийцинарг а. Массо а агӀор, короче, дӀакхетадора-кх аш, шаьш реза дала ас дуьйцучунна. Иштта хьал ду. Мегар ду, Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг Ичкери хир ду-кх шуна, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. God bless America бохуш дац. Давайте, гур ду вай.